Gaman að fá þér. Já, takk fyrir að bjóða mér. Geggjað. Og varst að tala eldri borgarinn í Hveragerði. Ég man að síðast þegar ég heyrði eldri borgarinn eða síðast ég fór og hitti eldri borgarinn í Hveragerði þegar Jónína Ben blessuð sig minning hennar var að vinna með eldri borgarinn í Hveragerði. Já. Og hún fékk mig til að halda fyrirlestur fyrir þau. Ert þú að vinna með þeim í hreyfingu eða? Já, þau komu til mér sér tvisvar í viku og við hreyfum okkur saman í klukkutíma. Og já, ég bara þú veist þetta bara fyrirmyndir bara út í gegn sko og Ég var bara búin að ákveða þau gæti eða bara ekki neitt, sko, ég vonið þessi ekki að hlusta á þetta. Af hverju? Ég bara, þú veist, ég ímynda mig bara að væri að bara með staf og gæti ekki gert neitt og svo þau bara, það einhvern veginn, allt sem ég segi og byrðum að gera það, gera það, sko. Þú veist, við fyrirum bara í leiki og dönsum og höfum gaman og reyfum okkur og, já, og svo segja þeir líka bara, við mig bara, allt sem þið finnst sko ef að tónlistin mín ekki nóg góð og segja þau ef ég tala ekki nóg hátt og segja þú veist það ekkert verið Hvað öðruvísi við að vinna með eldra fólki heldur en ungu fólki? Þeir svo beinskeitt þeir bara þú veist þú talar ekki nóg hátt þú ert ekki nóg skýr þú veist þau segja þetta bara beint við mig en ef ég væri kannski í venjulegum tímum þá þú veist myndi eitthvað fara að tala bara yfir manninn fyrst og þú veist í staðan fyrir að segja þetta bara þú veist já Er það ekki dálítið, sko, minnst þetta áhugavert af því að við töluðum að sem að undan mér langaði dálítið að tala við fórnarlamb og sjálfsábyrgð og allt þetta þá maður hugsa, sko, er það ekki svona eitt af því sem allan að mér finnst vera aðeins búið að vera að gerast á Íslandi að við erum orðin léleri í einmitt að segja kannski óþægilega hluti framan í hvort en í staðinn erum við eitthvað að randum fólk á netinu eða baktala fólk sem mér finnst alltaf að vera þess að hressandi eða ykkur bara getur gefið mér óþægilega feedback í andlita algjörlega, en svo líka þau svo einlega með ef þau eru ána þau bara, þú veist, segja svo fallega hluti líka við mig sem að mér finnst líka vanta hjá fólki þú veist, venjulegu yngra fólki, þú veist, bara þú veist en eiginlega eitt verður að fylgja öðru ef þú getur ekki sagt óþægilega hluti framan í einhvern þá held ég að sé líka einhvern veginn erfitt að opna á það fallegast Akkurat. Þetta fyrir mér helst þetta í hendur sko. Algjörlega og hérna en hvað sko það sem þú ert að gera núna að þú ert, þú sagður og yrðir að vera í öllu hvað hérna hvað ertu þá, þú ert að brasa fullt af hlutum Já, ég líka sko oft í eitthvað skona leiklist og finnst gaman að sagja eitthvað skona leiklista námskeið, söngnámskeið. Já, ég veit ekki, ég fæ alveg nýjar hugmyndir eiginlega hverju viku sko, svo stundum átta ég á það, stundum ekki. Þannig að ég er pínu 30 ára kona að upplifa heiminn upp á nýtt sko. Ok. Og leika mér svo gaman og fara svona í barnið í mér að því að ef þú getur googlað þú veist ég á tíjar þá sagði ég ætla að vera söngun og leikuna því að ég stór sko þannig ég svona, já mér langar bara að gera allt sko En ertu þegar ég var að undirbúa með aðeins og lesaði mitt, ég hafði séð viðtölu við þig að þá hugsaði ég sko, ég nýbúin að taka viðtölu við hérna hana Ástu vinkonu mína sem að er svona stelpa að lýsa ADHD og skólakerfinu svolítið eins og strákur það er svona sjaldgæft að maður heyri kvenfólk lýsa bara hérna, ég þurfti bara alltaf að vera að hreyfa mig ég þurfti að fá útrást til þess að geta slaka á ég hérna, fungeraði bara ekki inn í þessu systemi, þetta er svona ef maður alhæfir þá miklu algengar að þetta sé reynsla stráka ert þú svolítið svona eins og hún þannig að þinn reynslu heimur var svolítið svona Ég fekk sko greiningu 10 ára. ADHD? ADHD. Eða ADD, þú veist það var kallað þá og svo var þetta ADHD. Það bara því að mamma mín bara barðist fyrir því, sko, að fá, bara, hún átti tvö börn áður og hún bara, já, þessi litla stelpa, það eitthvað offinna. Þannig ég fekk greiningu mjög snemma, en ég var mitt mjög mikið í íþróttum. Ég held ég að vera að æfa 4 íþróttir og söng og, já, Og já, ég upplifði mig, sko, ég passaði svo enga veginn inn í þetta skólakerfi, sko, ég nefndi sér ekkert. Þú veist, mér langaði bara að vera að hreyfa mig og vera að skapa og en það var bara sestu og gerir starffræði og ég var bara, nei, þú veist, það, hérna, já, manni leiði einhvern veginn alltaf einhvern veginn óþæla í skólanum.
Já, ég meina, ég það var aldrei verið að vinna með manni, þú veist. Nei, þetta þú veist, það örugglega verið að gera ýmislegt, kannski, aðeins betur núna, en þetta samt svo rosalega úrætt kerfi, sko, að mínu mati. Já, já, guði, ég geti talað svolítið mikið skólakerfið. Já, komdu að tala það. ég, þú veist, mér finnst vera að taka sköpunargáfu barna í burtu með skólakerfinu. Mm-hmm. Og við hljótum að geta mætt börnunum á betri hátt. Mm-hmm. Og þú veist, vinna með styrkleika barnaskilur. Einmitt. Þú veist, við erum öll, þú veist, af hverju þurfum við að vera öll góð í starfaði? Af hverju þurfum við öll að góð vera, þú veist, ok, jú, gott að geta að tala gott mál og bjarga sér í starfræðinni og allt þetta, en þú veist, af hverju reynum við ekki að byggja upp börnin með styrkleika þeirra, skilur við? Ef ég hefði bara fengið að semja leikrit og einhvern veginn sagt sögu í gegnum það, þú veist, það hefði verið geggjað fyrir mig. Það rífur upp fyrir mér þegar Maggi Skefing var hjá mér, hann var að tala sko að það að einhver sé að reyna píningun til að vera góðin í starfræði sem bara á mjög erfitt með það. Held hann hafi mynd nefnt starfræði frekar en eitthvað annað bak. Það svolítið eins og ef ég myndi alltaf inn fyrir að stýra skólakerfinu og segja sko ef þú getur ekki gert arbeðu þá bara færðu einn í einhvern og skilur að hérna, sumir eru góðir í einu og aðrir eru góðir í öðru. Algjörlega. Og hérna, ég alveg sammála sem þú ert að segja, spurningin bara hvernig væri hægt að útfæra það þannig að þetta væri meira einstaklingsmiðað. Man líður stundum eins og þessi eitthvað kerfi sem að búa til fyrir einhverjum rosamörgum árum til þess að svona þróa eitthvað fólk sem tilbúið að mæti einhverja færibandavinnu eða skilur bara tilbúið að mæti einhverja 9-5 vinnu og líka bara geymslustaður fyrir foreldra. Já. Þú veist, eitthvað, það rosa fínt bara, það eitthvað annar sem sérum. en síðan höfum við ekkit uppdeitað þetta kerfi mjög mikið. Nei, einmitt. Ég hef mitt pælt í, sko, því að dóttir mín náttúrulega, hún 9 ára. Og, þú veist, ef ég voru alveg heiðaleg, þá ég pínu fegin að því hún passar alveg ágætlega inn í kerfið. Því svona, ok, þetta slapp. Af því að, þú veist, höfnunin sem ég fekk, sem að fer gegnum skólakerfið og þú ert aldrei nóg neistar. Nei, þetta ekki nóg. Þú veist, ég man að ég var einmitt að þú veist, maður var að skrifa eitthvað á, ég var gett mikið að flýta mér og þá fekk ég, þú veist, verður að vanda sig betur, þú veist. Og þá því þá var ég bara eitthvað svona, þú veist, mér langaði bara að hafa þetta eitthvað skemmtilegast og skrautlegt, þú veist, þá bara var þetta ekki í réttu línunum, skilurðu, eitthvað svona. Þú veist, og þá höfnun og höfnun, skilurðu, þótt að sé bara pínu lítið, þá fer ég samt út í lífið pínu brotin, bara af því að ég bara, hef eitthvað neginn alltaf fengið bara eins og ég sé ekki nóg, þú veist. En það að því að ég var bara, passaði ekki inn í kerfið, en nóg á mörgum öðrum sviðum, skilur við. Einmitt, þetta góð umræð, þetta rifir aftur upp svo ég sé aftur að vitni í mína einn þekkti. Þegar Bubbi var einna hjá mér, þá var hann að mynda að tala að hann upplýði þetta sko, bara algjörlega, fannst hann bara glataður þar til ef ég man rétt að hann fer í einhvers konar, hann fluttur til Danmerkur og fer í einhvers skóla þar, þar sem einhver sem byrjar að peppa hann fyrir listahefingar. Mm-hmm. Þá fattar hann allt í henni, ég gæti orðið góður í þessu. Mm-hmm. Og ég líka því ég hlusta mikið á Djó Rókan, hann talar oft sko þegar hann fann bardagaíþróttir. Mm-hmm. Þá var allt í henni leiðanum eins og hann gæti orðið eitthvað einhverstaðar, mm-hmm. en ekki bara lúsir. Einmitt. Pældi í þessu. Það er svo hérna, það er svo von, ertu með minningar að því að hafa fundið, þú veist, einhvern veginn sjálfsmyndin að byrja að rifna út af því þú veist að fá svona feedback í kerfinu? Ég fer náttúrulega bara upp í framhaldsskóla veist, einmitt framhaldsskólan í Vestmanni og einhvern veginn bara fer í framhaldsskólan eiginlega bara því það var svona sagt mér að fara í framhaldsskólan og reyna svona ekki þar að passin og ég var svona strax bara af hverju er ég en ég kom sem er ekki að fara að ná neinu en ég skil ekki neitt en ég ætla samt að vera en skilur við. Þannig að ég hafði ekki einu svona trú á því að ég geti tekið bara basic student prof skilur við. Þú veist, ég var það og ég bara byttu hvar passa ég samt inn, byttu hvað byttu, ég nú kannski góði þessu, veist, einhvern veginn alltaf að leita í eitthvað, einhverja viðkenningu, einhver staðar, skilur að ég sé, þú veist, bara ég bara af hverju er þetta svona erfitt fyrir mig, ég bara heimsk og ég bara vitlaus og þú veist, svo er alltaf sagt, þú veist, þeir sem ekki góður að læra eða þú veist, fari hérna iðngrein, skilur, og ég bara nei, þú veist, En ég ekkert góð í því heldur, skilur. Mm-hmm. Ég bara, hvar á ég að vera?
En hvað með íþróttirnar? Það, sko, íþróttirnar björguðu mér klárlega á einhvern tímapunkti. Ég var rosalega góð í flestum íþróttum. Ég var mjög góð í handbolta, þú veist, ég var alveg í úrtaki í landsliði og varð svona, þú veist, það svona, þú veist, hérna, heldtók mig eins og mjög margt hefur gert í mér lífi og ég fekk bara, já, þú veist, ég ætlaði bara að vera atvinnu bara í handbolta, já, þetta alltaf svolítið öfgar hjá mér, sko. Þannig að það hjálpaði mér mjög mikið af því að þar vissi ég að, þú veist, ég væri eitthvað, þú veist, að því ég var alveg svona, alveg mjög góð í mínu liði og, þú veist, ég var svona, ég skipti máli, þú veist, eitthvað staðar, þannig að þú, ég held á einhvern tímabundi, þú veist, að hafa íþróttinnar og hreyfingin hjálpa mér mjög mikið, sko. En, þú veist, það samt ekki, þú veist, ég var samt eitthvað svona, já, hvað ég frá handboltakona, þú veist, hvernig get ég lært það, eða skilur, þú veist, það svona, já. En það samt kannski það sem ég jákvætt núna við einmitt kvenna íþróttinnar með þess að það fyrir, því þegar ég var að gera heimildamöndum fótboltalandslið Karla, þá voru strákarna eins og eitt sem er að fá hérna morgun rakki sig, að, þú veist, hann bara sagði ef ég hefði ekki fundið fótboltan, það hefði ég ekki átt breik, þau brenda í fangelsi og fyrir stráka hefur það verið kannski þannig að þú getur allavega séð að það, ef þú er nógu góður þá getur þú bara gert vinn úr þessu nú það kannski loksins að koma fyrir stelpur líka. Já, ég held það. Þú getur hugsa sem ung stelpa herði, ég getur bara, þetta getur bara orðið vinna mín. Algjörlega. Mér finnst, sko, já, ég vona að það hefur breyst varandi að stelpur fái jafn mikið tækifæri í íþróttum. En það var ekkit mikið, þú veist, það var ekkit mikið þannig þegar ég var að spila. Þú veist, það voru alltaf bara strákarnir, sko. Og maður sá að ég var að spila, sko, í meistaraflokki kvenna. Og við vorum alveg mjög góðar, en... og voru kannski þrýr að horfa á okkar leiki og svo bara full stúka hjá strákunum skilur þið, þannig að rosa svona, já mikill munur já, það alveg kvati þegar fólk kemur að horfa á mann sko, þú veist að halda áfram þú veist, það við viljum öllu vera séð sko en hvernig var þegar þú segir þú hafa verið greint hérna með því hátíða, því nú finnst mann eins og þetta sé núna að þá þetta sko ég veit ekki ég ekki með tölurnar en það gríðarlega mikið af krökkum greind með ADHD núna og sérstaklega þá strákum. Þú veist varstu strax sett á líf eða Nei, í raun og veru ekki. Ég var sérst greind 10 ára og ég veit ekki hvort það hafi verið einhvers konar regla en ég fór allan ekki að lifa en ég var alltaf svona 12 ára og við prófum alls konar lif og þú veist já ég man ekki hvernig þetta var allan að ég man ekki eftir að ég komst allan ekki neina svona rútinu með lifina því að mömmu fannst lifin taka svo mikið persónuleikan af mér þú veist, þannig ég var svona flöt og hún vildi það ekki og að, þú veist, við vildum það ekki skilur við Þannig að öðruvísi, sko, minnst ég oft heyra þetta með krakka, að líf hérna taki persónuleikan og það verið flut, einmitt eins og heiðarlogi vinnu minn, hann, svona ADHD strákur, hann talaði mitt þetta, hann prófaði líf og þá var hann bara einhvern veginn flatur og hætti að hafa persónuleikan, minnst eins og fullorðið fólk, nú hef ég verið á ADHD-lifjum og hérna grindum ADHD, minnst eins og fullorðið fólk upplifi ekki kannski að þú verðir flatur af ADHD-lifjum. Það sé algengar að þeir eru krakki og unglingur að þetta hafi svona mikil áhrif á persónuleikan. Ekki bara að því að við erum að skapa meira þegar við erum yngri. Við erum bara meiri í sköpunargleðin okkar. Og við erum bara... Þá tekum við meira eftir því. Já, þegar maður eru fullorðin og maður er kannski bara autopilot bara í vinnu 84, þá kannski skiptir ekki það miklu máli. Þú ert bara... Þetta enda góða punktur. En þú veist, án þess að vera dæma eitthvað, skilru, en ég held bara að þetta við tökum bara betur eftir þessu þegar við erum krakkar að því við erum bara að skapa og Þetta mjög góð punktur. Að við erum kannski bara orðin flatari þegar við erum fullar. Bara orðin svo flöt að skipta ekki máli. Nei, ég segi svona. Nei, því krakkar eru náttúrulega svo lifandi að þá mjög augljóst ef að allt í einu hérna leikgleðin fer að fara úr þeim eða þau verða þetta bara hárrétt góð punktur sko. Já. Þannig ég sko já svo hérna já svo reyni ég eitthvað afturlíf Því ég fyrir framhaldsskóla og svo einhvern veginn, já, ég einhvern veginn næ ekki alveg, já, pínur svo ég nennti sig ekki eitthvað að vera taka, já, og
svo þegar ég byrja eignar stelpunum mína þá sæki ég í keili og læra að styrta þjálfari mm-hmm. og þá langaði mig að fara á lyf sko mm-hmm. og fór bara til heimilislæknis og fekk lyf og þau virkuðu bara fínt sko auðvitað maður skrítin fyrstu vikurnar þegar maður að venjast sko Á hvaða hátt upplifir þú það? Pínu svona dofin, skilur við, svona já, og náttúrulega rosa mikið listaleysi mm-hmm. þú veist já, þú veist alveg hafa fyrir að borða og hérna já, ég var sko þetta allan að hjálpaði mér mjög mikið í skólanum sko hérna, mm-hmm. lifin og voru alveg þú veist, af því að lifin fyrir mér og ég veit að þú veist það skipta skoðunar á þessu sko lifin fyrir mér ekkert endilega ég nái meiri fókus heldur bara að mér finnst sko mér finnst eins og hérna ég sé betri einhvern veginn í samskiptum líka ég ekki að taka öllu svona þú veist ég næ einhvern veginn að svona hugsa með tvis ég verð kannski ekki jafn hvatvís skilur við mm-hmm. ég nefnilega ég tek alveg undir þetta sko Já. Því ástæðan fyrir ég hef aldrei geta tekið nema bara eitthvað barnaskap mm-hmm. það sé bara það ítir svona til kvíða mm-hmm. og bara eitthvað neginn ég verð bara í lof víraður og erum með að sofa mm-hmm. ég mjög næmur sko fyrir svona hlutum ég finn þetta vel í líkamanum mm-hmm. en mér finnst einmitt sko hluta því að mér bara eitthvað neginn maður verður aðeins sko jákvæðar eða ég allan upplifa þannig ég verð svona jákvæðar á tilveruna Já. Kannski út af því að einhver partur af mér ég set mjög háa kröfur á sjálf á mig og mér finnst mjög óþægilegt þegar ég næ ekki eitthvað neginn svona reiðu í höfðinu mm. og ég næ að hafa gott skipulega á hlutunum og bara það að manni líð eins og maður eitthvað neginn ráði betur við hlutina mm-hmm. þá verðum maður glaðari Akkurat, það svo það sem samanlega. Ég upplifi sko Já. Og ég man þegar ég tók sko lifi núna fullans aldur og búin að vera bara í svona ógæslega miklu og óreiðu náttúrulega og svona og hérna tek lifin, það var bara wow, það var eins og væri búið að kveikta svona sex útvarpsþáttum í haustum á mér og það væri búið að slökka á svona kannski þremur, skilur við mm-hmm. af því að bara, þú veist, það var bara loksins svona smá ró, þú veist í haustnum, sko mm-hmm. Ég var að hlusta á podcastum daginn þar sem að þeir eru reyndar ekkit mjög kannski hrifnir að þessari þróun að vera að skrifa upp á mikið að lífum. Þeir voru mynd að tala að sko... Og ég alveg sammála því, sko. Já, að hérna, að sem sagt að í raunum voru það sem væri verið að gera með þessum lífum væri að þú verið að eiga við einstakling sem væri kannski, þú veist að því held að sé að koma betur og betur í ljós að ADHD líka tengt tráma. Mm-hmm. Og einmitt þess að þú segir með taugakerfið að maður tekur hérna áreiti inn á sig og svona, mm-hmm. að þá væri svolítið sko að hausin í einstaklingum með ADHD mjög hraður, mm-hmm. að það sem þú verir að gera með því að setja örvandi lifin í líkamann, þá verir raun og vera að hraða líkamannum þannig að hann væri að komast á sama level á hausinn. Mm-hmm. Og þannig liðið er einhvern veginn svo að væri allir þínum meira jafnvæði. En í raun og verið til langs tíma væri ekki gott að örfa líkamann svona mikið. Já, það meikar alveg sens. Það virki ákveðin tíma. Já. Og það er svona held ég að fyrir ADHD fólk, þá sem alltaf sérstaklega mikilvægt þegar með það hreyfa sig og vera örfa kerfið mm-hmm. til þess einhvern veginn að ná meiri ró í höfðin. Algjörlega, sko. Og ég hugsaði líka sko, eins og með lifin, þú veist, ég alveg á ADHD skammt í dag en rosa vægum og bara svona aðeins, ég veit ekki hvort það sé eitthvað svona pínu passíbo fækt eitthvað hjá mér, þetta bara allan að svona róar mig að taka ADHD lif og en maður verður bara að hugsa ADHD lif er bara eitt verkfæri þú verður að hugsa heildarmyndina, skilur við. Þú veist, hvernig ertu að sofa? Hvernig ertu að borða? Versta sem ég geri að verða svöng, skilur við. Þá ég bara eitthvað, þú veist, bara hvað að ske, skilur við. Ég verð að hreyfa mig, annars ég bara með, þú veist, einhvern pirring inn í mér. Ég verð að gera hluti sem ég hef áhuga. Mm-hmm. Og hérna, og hvert eru komin í þessu? Ég er nefnilega sammála þessu, sko, að því ég... Bara að, þú veist, lifin ég ger bara eitthvað, svo þarftu bara að hugsa allt hitt sem skiptir miklu meira máli. Mm-hmm. En lifin eru, einmitt, sko, ef ég, að því nú ég með 30 ára háskólanámi í sálfræði, mm-hmm. ég er ekki með, maður þarf að taka, sko, 2 ári viðbútt til þess að starfa sem sálfræði. Já, já, en ef ég væri að starfa sem sálfræðingur eða geðlæknir og væri að skrifa upp á svona lifin fólk, mm-hmm. þá myndi ég alltaf segja, það er alveg pláss fyrir...
Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifendur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.